Alanang mangarade do nasida. Oi. Tes. Cukup kali. Alanang mangarade do bunguan ni na dojo nami san dua sektor, ima sektor Bengkong dohot sektor Segubang. Kami pe panitia nunga siap be mano una sida. Ipe amang pat nami. Baik dabang ma bodang pano muno nai. Selamat malam, dohot selamat datang ma di hamuna tutu nami siat dua penguan sektor Bengkong dohot sektor Segubang. Partikian ope di pasat hami panitia ma tu hamuna tutu nami di pasat ma. Maulia tema di hamuna poso ya kaya na kon nami buru nami idok na tua-tua gokkonin na si pay maun jujur siya lusa asano ay pe nunga di son hami na tua-tua muna di gokkon muna di pesta ulang tahun yang ke-28 muda-mudi toga sirait baru bere ibe berena jadi asape digokod do jauh-jauh muna nunga tipak kami sonwain na tua-tua muna sian sektor Bengkong songoni nang sian Sikupang mulutuk pe holanon hamin waing nga pos marah muna di pesta munaon na doho hami na tua-tua muna marlas diroha jadi on mahani mewakili sian Bengkong dohot sian Sikupang. Jadi pos marah muna saya itu hatama nama masu-masu ulang pesta ulang tahun na poso tugas sirait na dong di kota Batam yang ke-28 hidup na muda-muda sirait Hidup jaya jaya na poso sirait bersinar kita bersama. amin Amin. puji Tuhan. Jadi asahu pangidu hami godang nami adorak sumadotor hami amak pergoci nami parindahan na suksuk perlopan na dabu jino manogot do hatong pinaulak bo tari yan so nami nere muna dison hami na tua-tua ni na boso nami
ima sirait baru sirait soni nangaka bere nami jadi nang manor taramahan itong asa ilok na tua-tua mula ni tortor din na mula ni ser-ser mula ni tortor jadi asa manotor hami marmula-mula madamang baima godang mula-mula ni ko godang mula-mulai asa kuso pahami amat tadi bata alay bana do na patupaon sa luhud na anong deportibyon buhay pa na mardalan pestahon ala ni pangurupyan ito hatay do jadi asa kuso pahami ito hatay so ni nang aka na tua so ni sa luhud na si nalulon na torop nadong na di nga na nun bedamang ma godang sobay Tes satu. Maula de mamang pargucci dami. Nunga ni beko tokod dang sobba sobbay. Nunga mar sobba habi tamap tadi bata. Na marmula ni bana. Marmula kagabi. Asa gabi mahami na tua-tua. Lumbobi matong biana konami na poso. Tuga sirait buru bere dang i beberena. Asa mga liat mahami ito asa liat gabi liat horas hami akan nadua-dua na so ninang yan ang panami so ninang buru nami so ninang bere ibebere nami asa gabi ma saluhun na di tupak asido tolong nirohani amata nomor 2 de bata baik dalang godang liat-liati baik na sumanay
Mau lihat mamang? Nung ari ba kontong godang lihat di. Nung mga lihat hami paparano po namin Raja Tugas Sirait. Didampingi akayan ako nami, buru nami, soninang bere, ibebere nami, tung matsala sa tong ruha nami. Jadi SAP, di hamu, par kotsi nami. Niyan, naksaudok ibo toho, alay itong bodohonon. Ala, godang manang pesta, ulang tahun na poso, urupan namin doon na sida. Manak sungo dia pe disakat manak tahin na sida. Urupan namin do. Aladong ko hubak kami si Lua. Jadi, laos di tortor namin man no pasato namin si Lua namin. Ate liha muna poso namin. Nahuli na to namin. Jadi napaso ni. Alaon na tikina. Masih ulup-ulupan hita namar ng tubo, namar hamarangi, soni nang marianakon, soni nang marburu, marbere, ibebere. Lasoman no tikina, molo hupagil hamil, godakta, lasisom madalan na hita masih ulup-ulupan. Jadi, burido pa inunda, iti aham haron na ba ni parkotyon? Mula ide kau macam perjowa. Jadi abang pergoti nami. Nungga tak kasih bagi hodak keningan nang silupulupap hami atong hami namar dong tubuh namar hamarangi soni nang anak nami soni nang tuburu nami soni nang bere ibebere nami alak kadobere hutan nami. Jadi baik makodang ulupi. Oke dong di sana kanin. Edena rodo sialuat nada. Rodo